Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oy, hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon. On jaaraama. Haray toujours on accee hakke, haray ko lanndal woni ko men faalaa, yo on faltu men ɗoo, haray ko jiɓi men seeɗa. Haray ko immeuble woni ko mi darni. Jooni non on immeuble ɗon, haray ko fii location mi darniri. Jooni non, si tawi hawri ko adii kon, si tawi hawri Islaam on no waawa newnude, e sariya Islaam on no newni, haray yo mi loosu porto. Ɓay haray portooɓe arii faalaaɓe yo mi loosu ɓe ka immeuble ton. Jooni non, si tawi hawri mi loosi portooɓe ɓen, si tawi hawri e Islaam, sariya Islaam on waaway jaɓude mi loosa ɓen ɗon, ɓay haray miɗo anndi wonaa julɓe. Go'o, ɗimmun ɗun, si tawi hawri ɓe loosii ton, si tawi hawri haray sariya on no waɗi yo mi contrôle no ɓe wonirta nder ton. E misal, hara ɓe yaraali ton beere, ɓe waɗaali ton zina, e ɓe waɗaali piiji ɗi Alla yiɗaa yarlaaki ɗin. Si tawi hawri haray sariya on no, Islaam on no fawi mi contrôlugol ɓe ɗun ɗon. Haray ko ɗun ɗon mi faalaa yo on humpitan. Ber ko Alla anndini on kon e nder muuɗun. Ya, en torike Alla, yo Alla hawrindin en e sawaaba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiwritaama, on hiwraama. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓaawo nde mi yettude Allah subhanahu wa ta'ala, mi du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mi hiwrike on hiwrangol Islam. Haray, Allahumma amin, Allahumma amin, yo Allah jaabin du'a on, yo Allah hawrindin en e sawaaba daiman wa abada. Haray si en arti e landal men, landal mon ngal, ko yowondiri e luwinangol annen mo na portojo tun. Luwinangol neɗɗo mo na julɗo. Maa ɗun neɗɗo waɗoowo wonde hay julɗo, tawoowo ko julɗo, waɗoowo ko Allah yiɗaa yarlaaki. Parce que une fois a wi'i portojo, wa'ay wasi ko portojo tun waɗata ko Allah yiɗaa yarlaaki. Maa ɗun si wi'i mo wonaa julɗo, wa'ay wasi ko mo wonaa julɗo tun woni waɗde ko Allah yiɗaa yarlaaki. No waɗi julɓe on ɓe waɗde fayda pire que heeferaaɓe goo ko waɗata. Bon, enfin, no anndaa kan keeferankaaku, la damba ba'dal kufr. Goɗɗo waɗataa bakkaatu ɓurɗo mawnde wonugol keefeero. Hiɗen anndi ɗun ɗon. Mais kono taa bêtise ji goo no ton, ka kene, sa pottinii keeferankaaku oɗa ngun, a tawi bêtise ji ɗin ko wonaa waɗeede kon, taa oɗa julɗo no ɓuri mo. Hara oɗa o yeeyataa beere, kono o julɗo ɗa o yeeyay beere. No woodi heeferaaɓe ɓe yarataa beere, hara o julɗo ɗa o yaray beere. Ka, no woodi o keefeero mo wujjataa, hara o julɗo ɗa o wujjay. Donc, jooni ɗo ko raɓɓiɗi kon, annen mo haray luwinangol neɗɗo mo wonaa julɗo taw à la base. Haray fa innal asla annahu yajuzu aqdul ijara baynal muslimi wal kafir. Ka laslu, ka aslu, haray no dagii siiñugol contrat hakkunde, ko wiyetee contrat de bail, contrat location, hakkunde julɗo e mo wonaa julɗo. Tata non kadi ko fii ma tajuzul ijaratu fii, hara ko ko dagotoo kon luwingol e mum maa luwinangol e mum. En faami? Bima fi dhalika istijarul buyuti wa nahwiha kama qultum. Wano woniri non, wano maakirɗon non, luwingol cuuɗi o immeuble mo maakuɗon ɗo fii mum, haray tigi tigi on no anndaale. Wa minal ma'lumi anna al kuffar yaf'aluna umuran tukhalifu shar'a fi buyutihim ka ibadati ghayrillah wa aklil muharramat kal khinziri, wa ma'a hadha falam yanha shar'a anil ijarati lahum. Haray no anndaa kan heeferaaɓe ɓen ɓe waɗay piiji lunndiiɗi diina Lislaam on ka nder cuuɗi maɓɓe ton, wano rewgol ko hinaa Alla, e gollugol piiji harmuɗi, ñaamugol ko harmi, wano koshe e beere. Wondude e ɗun ɗoo fow, araali nasson sorihan wi'ungol keefeero luwinantaake aslan. Haray bal Lislaamu no addi détailji ko hombo luwinantee e ko hombo woni luwinantaake. Ɗun ɗoo non sawa'an kafiran aw musliman. Mi anndaa si on faami yewtere nden. Détail ko Lislaamu addi kon, lanndi ma an o julɗo jooma ɗee galle, maa jooma o magasin. Si a luwinanay, Ɗun ɗoo mo luwinantaa on, conditionji ɗin naa keefeero tun jokki. Conditionji ɗi luwinirantaa ɗin goɗɗo fii yaa évitu problème on, an e lislaam on ukkondirde, no huuɓiti fow. No concerni julɗo, no concerni mo wonaa julɗo. Est-ce que en faami? Parce que si tawi wonii julɗo on, a anndi ko woni luwirde ka maaɗa, ko fii yarugol beere, ko fii yeeyugol beere, ko fii addugol rewɓe waɗa zina, haray sa anndi ɗun ibtidaa'an sellantaa ma luwinande mo fii ko julɗo. On faami? Donc, si ko keefeero kadi, la même chose. Jooni non, si tawi o julɗo ɗoo, wonaa ɗun o woni addude, wonaa beere o woni yeeyde, wonaa beere o woni yarde ton, wonaa rewɓe o woni addude ton o waɗa zina, tabitanii ma ka kene. Ɓay haray ko piiji ɗin, ko kene on wonɗaa ndaarude. Haray a no dagii ka luwinanaa mo. Wa kadhalika keefeero on, si tawi wonii o yarataa ton beere, enfin, o yeeyataa ton beere, naa ɗun o wii ma himo luwirde suudu maa ndun, maa magasin maa on, naa ka o yeeya beere, wonaa ka o yeeya koshe, wonaa ka o adda rewɓe ka zinee. A anndii ɗun ɗoo on wonaa ɗun, ko fii ka o waaloo o woni luwide, haray no sella ka luwinanaa mo sawaa'un bi sawaa'i. No fota teru kañun e julɗo on. Ammaa non si tawi wonii tabitanii ma ko ɗii ɗoo piiji jantaaɗi ɗoo, ko ɗun ooti woni luwirde, haray sellantaa ka luwanaa personne e ɓee ɗoo. Woni ko julɗo, woni hinaa julɗo. Ko ɗun waɗi si minen ka début, naa innugol tun portoojo, luwinangol portoojo. Non. Ko ɗun waɗi souvent woɓɓe lanndoto ñaamugol, woɓɓe lanndo si tawi mo wonaa julɗo okkii ma ñaametee, okkorii ma ñaametee maa okkii ma goɗɗun, est-ce que ɗa waawi jaɓude? Ɗon anndi ko heewi kon wonande jentotooɓe. Mi yetto jamaa on. Ñaametee, hinaa fii ko julɗo okku maa mo tun o dagorta. Yani piihun, wonaa fii ko julɗo okku maa kun tout simplement kun dagorta parce que ko julɗo okku maa. Piihun kadi naa fii ko mo wonaa julɗo okku maa kun, kun harmirta tout simplement parce que wonaa julɗo okku maa kun. Ça dépend ko okkaɗaa kon. Wonaa ça dépend okkuɗo ma on. Mi anndaa si on faami. Ça dépend ko okkaɗaa kon, wona, ça dépend pas okkuɗo ma on. Si julɗo ƴetti biini min beere jonni ma, haray dagike fii ko julɗo okku ma? Non. Si keefeero ƴetti Qur'aan okki ma, haray no harmi fii ko keefeero okku ma? Si keefeero ƴetti poomre, ƴetti leemuneere, ƴetti bananaaru okki ma, haray no harmi ɓay ko keefeero okku ma? Non. Si julɗo ƴetti paquet cigarette okki ma, haray no dagii ɓay ko julɗo okku ma? Dagaaki. Donc, ça dépend pas neɗɗo okkuɗo ma on, ça dépend ko okkaɗaa kon. Awa ɗoo kadi, ça dépend pas neɗɗo mo luwinanɗaa on, ça dépend ko e hoore honɗun wonɗaa mo luwinande. Sawa an ko julɗo, maa hinaa julɗo. Ko ɗun ceernoojo wi'eteeɗo Al-Hanafi, o yewti ka deftere wi'eteende Al-Bahru Rahiq. O wi'i, "Law ajrahu li sukuna jaza." O wi'i wo si tawi wonii julɗo luwinanii mo wonaa julɗo, fii ka o hoɗa, haray no dagii. Wala budda fihi min ibadati. Ko woni tun, lakin la tajuzu al ijaratu lahum an ittikhadhi al makani al mu'jari aw mu'ajjar li bay'i al khumur. Ɓe jogitoo al makanul mu'jar li bay'il khumur, awil asnami, awil khinziri, wa ma ashbahaha. Ko woni tun sellantaa ɓe, nde ɓe ƴetta, nde sellantaa on nde luwinanton goɗɗo, tawoowo ko yeeyoowo nder ton beere, maa yeeyoowo sanamu, maa yeeyoowo ko wi'etee kon koshe. Ko ɗum Imam Ibnu Qudama rahimahullah ɓe maaki, "Wala yajuzu lirrajuli ijaratu darihi liman yattakhiduha kanisa aw bi'a." Hein? Maa ɗum aw biya'un, aw bi'a e ko nandata sifa ɗin piiji, aw yattakhidaha li bay'il khamri awil qimar. Sellantaa julɗo on, sellantaa onon lanndiiɓe ɓen nde luwinanton. Ɗon ko wi'aa ko wondema ko kala jogito, liman yattakhiduha kanisa. Tawata ko fii yo waɗu église, maa yo waɗu synagogue, maa ɗum o waɗa ɗum ko yeeyirtee beere, maa ko yeeyirtee, ko waɗetee, ko wi'etee kon ka loto jouetee. Alqimar. Kala ɗii ɗoo piiji, ƴettugol luwinana sociétéji mun, sociétéji gollirayɗi ɗin, affaire o qimar, affaire o loto, kala e naw'u muuɗum. Kala ka loterie golletee, sa luwinanii oo tin haray a nangike. Allah wi'i, "Yas'alunaka anil khamri wal maysir, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima." Innal khamra wal maysira, ɗen anndi Allah no yewti ɗum. No beere nden e carte on, ko wi'etee kon e loterie on, ɗun ɗoo fof ko piiji harmuɗi, ko soɓuɗun. Donc, haray dagotaako e ko wi'etee kon e jogitagol luwinangol ɓe kala ɗin nokkuureeji, yajtami'una fi fi'lil munkarati kazzina wa shurbil khumur. Sellantaa luwinangol yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko ka ɓe mooɓondira, ɓe waɗa zinaaji, ɓe waɗa piiji geddi, ɓe yara beere, haray ɗun ɗon sellataa. Si tawii hinaa ɗun, si feeñaniima e neɗɗo on, haray wonaa ɗun o woni waɗde, feeñaniima ka début. Tawi contrat mo woni signidude on e maa, ko ka o hoɗa o waaloo. A yiirii mo kadi ka kene, wondema oo ɗoo naa yeeyoowo beere nder ga, wonaa jogitotooɗo luwaye, yani suudu ndu luwanɗaa mo ndun, ka rewɓe addetee waɗee zina, hara naa ɗun o woni luwirde, haray no sella ka luwinanaa ootin, an o julɗo, tigi tigi on hella ko yowondiri e ɗun ɗon. Ko ɗun waɗi, si tawi woni cernoojo gooto wi'eteeɗo Sarhasi, ɓe maaki wondema ella woo alaa nde julɗo luwinanta galle mun ɗen neɗɗo tawoowo wonaa o julɗo. Si tawi hawrii non goɗɗo lannditiiɗo non, si tawi non hawrii non jooni, exemple, goɗɗo o yarii ton beere. Haray si wano jooni anndi tawi naa o julɗo, wonde o molo molo no to o waɗa biini hun makko ka ɗuma wano yiirata goɗɗo no sooda jus hun mun yaa jooɗoo ka mun yara. Anndi hara naa mooɓugol yimɓe yara beere. Anndi o suuɗa ɗon hara, wano jooni anndi neɗɗo yaroowo beere. O ƴetta tun wano o watta ka jiifa makko ni, maa o soodora ni, o naɓa ko ƴettata ka frigo makko, o yaltina ɗon o waɗa verre gooto o yara. Hara naa ko jogitetee ka fottetee yaree beere. Hara ɗun ɗon a anndaa fii mun few, ibtidaa'an naa ɗun halduɗon, naa ɗun ɗumanni. Jooni ko o suuɗotoo o waɗa ton ɗin ɗon piiji. Haray ɗun ɗon ɓe inni wondema ɗun ɗon fala ithma ala rabbi daari fi dhalika. Haray bakkaatu yowotaako e jooma galle ɗen e ɗun. Maadaama o anndaa fii mun, wonaa ɗun kadi woni ko o luwiniri. Luwɓe ɓen kadi wonaa ɗun ɓe déclari, wonaa ɗun o woni yiirude ɓe ɓe naata, wonaa ɗun o yiirude ɓe ɓe yalta. En faami? Amma lannditagol mon, est-ce que Lislaamu no newnani on yon aynitu fii wota o yeeyu ton beere, maa fii wota o waɗu ton piiji harmuɗi? Haray ɗon Lislaamu on hay si newnanay on, haray no mari limite. Parce que wonaa yon ukko e vie privée makko on à 100%. Lislaamu no wi'i, "Wala tajassasu." Ɗun ɗoo wonaa julɗo tun, wonaa keefeero tun. Sellataa ka goɗɗo yurnitee, o ceku cekunee, o waylitee. Ɗun Lislaamu no harmini ɗun. Haray non hiɗo waa contrôlude fréquentation ji makko ɗin. Nde mo naata, hara naa kadi ɓittugol mo, en fait. Haray ko si tawi woni ko ti watta coup d'œil, e ndaarugol si tawi woni o alaa naadidude ton e casier beere, maa o naatida ton e yimɓe yarooɓe beere, maa o naɓa ton rewɓe waɗeteeɓe zinaaji, hara no waɗa naata yalta mouvement win, ɗun ɗon otin aynita yaasi on. Ko yaasi on otin aynitata. Haray sellantaa on naatugol ka suudu ton e wiƴƴitagol, yurnoraɗaa, yurnoraɗaa. Haray ɗun ɗon ko ka début duwa ɗon vérifiude. Est-ce que on faami onon lanndiiɓe ɓen? Haray ko ka début duwa ɗon vérifiude anndon hii oo ɗoo, haray ɗo waawi mo hay tefude goy. Hiɗo waawi kadi waɗde condition ji ɗin ka contrat mon. Yewton mo préalablement. Wi'on haray miɗo luwinande ma ɗoo, ɓaawi ko ka wonaa. Haray min non galle an ɗen, wonaa ka beere yaretee, wonaa ka rewɓe addetee waɗee zina. Winndaa ɗun ka contrat ma, anndi ɗon jooni ko ɗun woni moins de problème. So o signii hoore ɗun, hannde kadi kala ko o waɗi ton, an on, inchallahu, a waɗii devoir ma on. Kala ko o waɗi ton, ko ɗun waɗay si ɓe inni, "Fala ithma ala rabbi daari fi dhalika." Haray bakkaatu fawotaako jooma galle ɗen e ɗun ɗon. Kono ko yo waɗu taw vérification makko on au début. O annda taw neɗɗo wonɗo luwde on ka makko ko fii honɗun woni luwande. En faami? Donc, so o wi'i ko fii ɗun ɗoo, fii ka mi waaloo, voilà. O yewta mo non seeɗa condition ji, o inna bon, haray no jeyaa e condition ji ɗin, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, haray beere yaretaake ton. E tigi tigi on rewɓe waɗetaake ton zina. Haray naa lieu ka rewɓe addetee waɗee zina. En faami? Hannde kay ɗon non si tawi woni o signii hoore ɗon. Wano ko molo molo no to addoya debbo ton, copine jo makko, o waɗa ton zina, ɗun ɗon nanngataa ma an jon galle ɗen. Parce que o suuɗi o addi, kadi wonaa e lieu mo jogitii addirɗo rewɓe ka waɗee zina. Ɗun ɗon o profitu on occasion ɗon. En faami? Maadaama début a anndaa fii mum. Ɓay ɗa waawi luynande kadi julɗo. Tawa o wonaa beere woni yeeyde. Wonaa hay fus. O addoya ñande goo kopiijo makko, o suuɗo, o naatida e mum nder ton ka. Donc, voilà. Donc, piiji ɗin no metti fii. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗon woni hella rôle mon on onon e o mas'ala ɗo. Haray jamaa on yo wattan hilla. Wota ɓe luwin galleeji maɓɓe ɗin yeeyoowo beere, maa waɗoowo loterie, e ko nantata kala piiji harmuɗi ɗin, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Fii ɗama faalaa to mbuuɗi. Woɓɓe aray proposana o tin double ko loyer normal yoɓetee. O tin ndaara mbuuɗi ɗin, ndaara jawdi ndin luwina. Wi'a kañum faamina ɗon, min naa mi woni yeeyde. Allahu akbar. Hiɗa mari problème ji moolanaaɗi. Kala totalité arɓe yari ɗon, kala totalité arɓe yeddi Alla ɗon, an jooma galle ɗen, a heɓay gooto kala e maɓɓe ko heɓi kon. Hara gooto kala e maɓɓe ɗuytanaaka. Wallahi no hulɓini. Haray musiɓɓe wattanen hilla, haray ayniten golleeji men ɗin wata en yango, tawata ki yangi ko wonɗen yangaade ko yangi lorra wonande en, ko naadiroyen yiite, yo Alla dandu en, o yaafo en bakkatuuji men ɗin. Haray ngal landal mon labangal, barakallahu fikum, haray ko ɗum ɗo mi mari ko mi ɓangina ɗo, haray si juuti o yaafoto, wallahu ta'ala alam, si faljire woni e mum, haray ko mi woni ko falji, haray lislaamu kam faljire huunde alaa e mum, no laaɓi poy no henti, wallahu ta'ala alam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.